Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. First of all, I would like to extend a thank you to Gerald for allowing me to come today. Poyamba ndifuna kuthokoza Vinjero chifukwa chondilola ine kuti ndibwere pano. It's been 10 years since I landed in Malawi. Pata zaka pafupifupi 10 chibwerereni cha ine kuno ku Malawi. But I failed to learn Chichewa. Koma Chichewa ndilulephera kuchiphunzira. So I am sorry for that. So you will have to live with me as a Chizungu Malawian. Ndapepesa pamenepa kuti ya inuyo zomwe ndizilankhula pano m'Chizungu pepani. So then Gerald asked me to talk about the topic of salvation. Vinjero anandipempha ine phunziro lokhauza za chipulumutso. And before we get into that, I believe it's important we define the word. Koma ndisanalowe mmenemo nkofunikira zedi kuti mawu amenewa tiwadziwe tanthauzo lake. So what does salvation mean? Choncho zimatanthauzanji mawu akuti chipulumutso? It can mean to be delivered from an emergency like a car wreck. Zikhoza mwina kukhudzana ndi kuti wapulumuka pa ngozi ya pagalimoto. It could mean that you are saved from being lost. Komanso zithaso kutanthauza kuti iweyo wapulumutsidwa udali mchitayiko. So you are being saved from danger or death. Ndiye kuti wapulumutsidwa mchiopsezo china chilichonse kapena muimfa. However, it can mean both physical and spiritual. Motere zikhoza kutanthauza konse kuwiri kuuzimu komanso kuthupi. So we are going to speak just a few minutes about how to be saved from a spiritual death. Ndiye tikhala ndi kanthawi pang'ono chabe zophunzitsanako za mmene ungapulumutsidwire iweyo makamaka ku nkhani ya uzimu. So when I was preparing for this, I did something that I do quite often. Pamene ndimakonzekera za phunziro ili ndachita zina zachenso zomwe nthawi zambiri ndimakonda kuchita. I see what other people say about the topic. Ndi umaona anthu ena mmene amalankhulira zokhudzana ndi mutu umenewu. And so I did a quick internet search, and this is what they said. Ndiye ndafufuza pa intaneti kuti ndimvetse bwinobwino kuti zulu tanthauzanji liwu limeneli. You can say the sinner's prayer. Ukhoza kunena pemphero la wochimwa. You can wait until you feel God in your spirit. Ati kenaka nkuyembekezera kuti ulumverera kuti Mulungu walowa mu uzimu wako. But the sad thing was this. Koma zachisoni ndi izi nzakuti Of the ones that I looked at, nkaonapo ine nkaona zimenezi. none of them talked about what the Bible says. Ambiri mwa iwo amene ndaona palibe ndi mmodzi yemwe amene amalankhula mawu awa molingana ndi mmene Baibulo likunenera. God gave us the Bible for a reason. Mulungu anatipasa Baibuloli pa cholinga. It tells us the story about how we live here on earth. Limatiuza za nkhani yomwe ifeyo tili ndi moyo pa dziko lapansi pamene timakhalira. It tells us about the relationship between man and God. Limatiuzanso chiyanjano chathu pakati pa ife ndi Mulungu. It tells us about Jesus, God's Son. Limatiuzanso za Yesu mwana wa Mulunguyo. It also gives us examples to follow. Komanso limatipasa zisanzo zakuti ife tizisanzira. So, for those of you that are not familiar with the Bible, Tere ino amene simulidziwa bwino Baibulo, the second half of the Bible is mostly the topic of Jesus and the church. theka lachiwiri la Baibuloli mutu waukulu
umagamba za Yesu ndi mpingo. And so the first here, we'll just share it. The first 4 books are talking about Jesus and his life. Mabuku oyambirirawo amagamba za Yesu ndi moyo wake. But the 5th book, the book of Acts, koma buku lachisanu, buku la machitidwe kapena ntchito za atumwi, yes, the works of the apostles. wamagamba inde ntchito zomwe atumwi adachita. And so it talks about the beginning of the church. Ndipo buku limeneli limagamba chiyambi cha mpingo. I want to go back to Matthew chapter 28. Tiyeni tisanthule buku la Mateyu chapter 28. Somebody read Matthew 28. Okay. Pa Mateyu 28 pa. Verse 28 or 18 through 20. Verse 18 mpaka na 20. Somebody read that, please. Wawerenga nayo ninkani werengani. Matthew chapter 28 verse 18. Ndipo Yesu anadza nalankhula nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Chifukwa chake mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu, ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. So Jesus gave one command. Tere Yesu anapereka lamulo limodzi. He says, go make disciples. Anati pitani kasanduseni anthu kuti akhale ophunzira. And then he gave 2 ways to do that. Koma apereka njira ziwiri zochitira zimenezi. The command was to make disciples. Lamulo ndakuti akasandusa anthu akhale ophunzira. And then the ways to do that were to baptize and teach. Njira yochitira zimenezi njakuti azikabatiza anthu komanso kumakaphunzitsa. So that was the command that Jesus gave. Ndilo lamulo limene ananena pamenepa. But if we look at the book of Acts, Koma tikaona pa buku la machitidwe, those are the examples of how the apostles fulfilled that command. zimenezi nzisanzo zomwe atumwiwa wanakwaniritsa lamuloli. And since there was examples of a command, Pokhala kuti padali zisanzo za lamulo limeneli, those are what we call binding examples. chimene timayitsa kuti chisanzo chomangika. And so those examples are the ones we need to follow. Tere zisanzo zimenezi nzoyenera ife kuti tizitsatira. So if we return to the word salvation, Ndiye tikabwerera kuliwula kuti chipulumutso, there are 23 examples of people being saved in the book of Acts. pali zisanzo zokwana 23 zomwe anthu wanalandira chipulumutso m'buku la machitidwe. And so when we look to other sources as to salvation, Tikaonanso m'madera wena mzigawo zina zakukhudzana ndi chipulumutsochi, our first question needs to be this: funso tikhoza kulikundika motere: how does that compare with the examples we find in the book of Acts? zimenezi zikugwirizana bwanji ndi zisanzo zimene timazipeza ife m'Baibulo? Now, of the 23 examples, Mwa zisanzo 23 takamba zija, I would like to look at a couple of them from the chapter 8, Machitidwe 8. ndionapo ziwiri za izozo makamaka mu machitidwe chapter 8. And we're not going to read all of it because of time, Sikuti tiwerenga chapitala chonsechi chifukwa cha nthawi, but let's start looking in verse 26. koma tiyeni tiyambe pa verse 26. So Philip is going to go talk to the Ethiopian. Filipo apita kukalankhulana ndi
waku ya Ethiopia kapena Ethiopian. And so he was a God-fearing Gentile. Uyuyu anali munthu wa mtundu wina koma amaopa Mulungu. And so that would be very similar to Malawians today. Zikhoza sofanana ndi ife Amalawi panopa. But like many of us today, or many people today, Koma monga ambiri a ife kapena anthu ambiri masiku ano, the Ethiopian did not have enough knowledge. waku Ethiopia ayu chidziso chokwanira analibe. And so what I would like to do now is look at what happened between Philip and the Ethiopian. Ndiye zomwe tione apa ndi zomwe zidachitika pakati pa Philip ndi waku Ethiopia uja. Somebody read starting in verse 30. Wowerenga uyambe werenga pa ndime ya 30. You can finish at verse 38. 30 mpaka na 38. Wowerenga upitirire mpaka ukafike pa 30 uye mpaka pa verse 38. Machitidwe chapter 8 pa verse yake ya 30. Ndipo Filipo anamthamangira namva iye ali kuwerenga Yesaya mneneri. Ndipo anati, kodi muzindikira chimene muwerenga? Verse 31. Koma anati, ndingathe bwanji popanda munthu wonditsogolera ine? Ndipo anampempha Filipo akwere nakhale naye. Verse 32. Koma palembo pamene anali kuwerengapo ndipo ngati nkhosa anatengedwa kukaphedwa, ndi monga mwana wankhosa ali du pakati pa omsenga, kotero sanatsegula pakamwa pace. 33. Nkuchepetsedwa kwace chiweruzo chace chinachotsedwa, m'bado wace adzawubukitsa ndani? Chifukwa wachotsedwa ku dziko moyo wace. Ndipo mdindoyo anayankha Filipo nati, ndikupempha mneneri anena ichi za yani? Za yekha kapena za wina? Ndipo Filipo anatsegula pakamwa pace nayamba palembo ili nalalikira kwa iye Yesu. Ndipo monga anapita pa njira pawo anadza ku madzi akuti, ndipo mdindoyo anati, taona madzi, chindiretsa ine, nchiyani ndisabatizidwe? 38. Ndipo anamuwuza kuti ayimitse galeta, ndipo anatsikira onse awiri ku madzi, Filipo ndi mdindoyo, ndipo anamubatiza iye. So let's look at a few things in this story. Tiye tionemo zinthu zochepa mu nkhani iyi. Philip was familiar with the scriptures as he was reading from Isaiah. Filipo iyu malemba amadziwa monga mmene amawerenga apa mawu achokera pa Yesaya. And Philip began where the Ethiopian was reading. Ndiye Filipoyo adayambira pamene waku Ethiopia uja amawerenga. Which for those who are doing evangelism, zomwe zikukhudza kuti amene alulalikira. It's important to begin with where the people were studying, where they are in scripture and knowledge. Nkofunika zedi kuyamba pamene anthu akuphunzira, nkuyamba nawo pamene popo kuti mphunzire chidziso chawo. So Philip began with Isaiah, and then what did he teach the Ethiopian? Ndiye Filipo yodi adayamba pa Yesaya, koma adaphunzitsa chiyani kwa mu Ethiopia ayu? At the end of verse 35, Kumapeto mawu aumapeto kwa verse 35 iwo, it says he preached Jesus. akunena kuti adamulalikira Yesu. It all begins and ends with Jesus. Adayamba ndi kumaliza zokhuza Yesu. And so he talked about Jesus' life and the sacrifice Jesus made. Anakamba za moyo wa Yesu ndi nsembe imene Yesuyo adapereka. And what was the Ethiopian's response? Ndiye sono waku Ethiopia yo adayankhapo chiyani? He chose baptism. Iye adasankha kuti abatizidwe. And so
from this story, we can conclude a few things. Kuchokera mu nkhani imeneyi tikhoza kumalizapo zinthu zingapo. The Ethiopian heard the words of Jesus. Ndiye kuti wa ku Ethiopiayo adamva mawu a Yesuwo. He believed what Philip was telling him. Adakhulupirira zimene Filipoyo adamuuza. And then what was the result? Sono zosatira zake zinali chiyani? He was baptized. Anabatizidwa uyu. Now, we could go to many, many more examples in the Bible. Titha kupita mu zitsanzo zambiri za m'Baibulomu. But generally speaking, koma ukamba ndithu mwamphindi kati. That is what happens when someone studies the Bible. Ndizo zimachitika wina akamaphunzira mawu a Mulungu. They hear God's word. Akawamva mawu a Mulungu. They understand that the condition they are in is not a saved condition. Wamamvetsa kuti mbali imene aliyo si mbali ya chipulumutso. They understand that Jesus and his death, burial, and resurrection is the one that can save them. Wamamvetsa kuti imfa ya Yesu kuyikidwa m'manda ndi kwakufa ndizo zili mkuthekera kumpulumutsa iyeyo. And then they choose baptism. Komanso zosatira ndi abati. I want to go to a few other scriptures. Tisekulenso malemba ena. And again, we're just going to do these briefly. Apapo tikamba mwachidule. Let's go to Acts 17, verse 30. Tiyeni tilowe pa buku la Machitidwe 17 verse 30. In this context, Mo nkhani ili apayi. Paul is speaking on Mars Hill to the Athenians. Ababa Paulo akuphunzitsa anthu ena aku Atene. And these were people who they were religious but not necessarily towards God. Anthu amene amaphunzitsana nawowa anali wopembedza koma sikuti anali woyenera kwenikweni chipembedzo chawo kwa Mulungu. Somebody read 30, please. Tawerengani verse 30, 17:30 Machitidwe. Machitidwe 17 verse 30. Nthawi ya kusadziwako tsono Mulungu analekerera koma tsopano kuti ali nkulamulira anthu onse posepose atembenuke mtima. People need to repent. Wanthu ayenera kulapa. What does that mean? Sono zili kutanthauza chiyani? That word literally means to change direction. Mawuwa kwenikweni amatanthauza kusintha koma umapita kupita kwina. That means if you're traveling this way, Kutanthauza kuti ukamapita uku, and when you repent, ukalapa, you change your mind, umasintha mtingaliro zako, and you are going to go this way. umapita njira ina. Paul was asking them to change their mind about who was their Savior, their Lord. Mulungu amapempha Paulo amapempha kuti wasinthe kuti maganizo awo amudziwe kuti mpulumutsi wawo ni ndani. Let's go to 2 Corinthians chapter 7. Tiyeni tionenso 2 Korinto chapter 7. Verses 8 through 10. Pa verse yake ya 8 mpaka verse 10, 8 to 10. 8 through 10. 8 mpaka 10. Kuti ngakhale ndikumvesani chisoni ndikalata uja sindiwawa mtima ndipo ngakhale ndiwawa mtima pakuti ndiona kuti kalata uja anakumvesani chisoni akhale kwa nthawi yokha. Verse 9. Tsopano ndikondwera sikuti mwangomvesedwa chisoni koma kuti mwamvesedwa chisoni chakutembenuka mtima pakuti munamvesedwa chisoni cha kwa Mulungu kuti chisakusoweni mkanthu kalikonse. Verse 10. Pakuti chisoni cha kwa Mulungu chitembenuza mtima ku chipulumutso chosamvesanso chisoni koma chisoni cha dziko lapansi chichita imfa. So we can see from this passage Titakuona mndimeyi that there's two types of repentance. pali mitundu iwiri apa yakulapa. Two types of sorrow.
mitundu iwiri yozimvera chisoni. The sorrow that leads to change, Chisoni chomwe chimasogolera kuti usinthe, and the sorrow that leads to maybe just, I'm sorry that happened. kapena chisoni chomva kuti poti wagwidwa umva chisoni. So if we connect this back to what we read with the Ethiopian, Tikalumikiza zimene zinzija tawerenga pa uja wa ku Ethiopia uja, the fact that he wanted to be baptized pokamba zakuti iye ankafuna kuti abatizidwe, showed that he had godly sorrow. zikuonesera kuti chisoni cha kwa munthu uyu chinali cha kwa Mulungu. Now let's go to Matthew chapter 10. Ndiye tiyeni tionenso buku la Mateyu chapter 10, 32 and 33. komanso pa vesi yake ya 32 ndi 33. Chifukwa chake Yesu amene adzavomereza ine pamaso pa anthu, inenso ndidzamuvomereza iye pamaso pa Atate wanga wakumwamba. Verse 33. Koma Yesu amene adzandikana ine pamaso pa anthu, inenso ndidzamukana iye pamaso pa Atate wanga wakumwamba. Jesus wants us to claim him. What? Jesus wants us to claim him as the master. Yesu amafuna ife tizimulengeza iye kapena kumutcha iye kuti ndi Ambuye. And if we are not willing to say, yes, Jesus is my Lord, Koma ngati ife sitikufuna kunena kuti Yesu ndi Ambuye wanga, what does that say about us? sono chingatipulumutse nchiya. We want Jesus when it's easy, Tisamamuonenso pene pali pophweka, but we don't want Jesus when it's hard. koma sitifuna Yesu pamene zinthu zagangalama. Or maybe it's the other way. Mwina nkutheka kuti mbali zonse ziwiri, When things are going well, or when we're having troubles, kapena ngati zinthu zikutiyendera kapena zikutivuta, that's when we need to go to church. ndiye nkumayamba popita ku church. But when things are good, Koma zinthu zikamenda mya, my life is good, everything is good. moyo wanga uli bwino, zonse zili mya kwa ine. Are we still willing to claim Jesus as our Lord? Kodi ife tikufunabe kumuchititsa Yesu kuti timnene kuti ndi Ambuye wathu ngati? So if we back up just a little bit, Ndiye tikangobatizidwa chabe pakanthawi kochepa. or let's review very quickly. Tibwerezenso nkhaniyi. We see from the example of the Ethiopian, Taona zitsanzo za uyu wa ku Ethiopia uyu. he heard the words of Philip, Adamva mawu a Philip, what Philip told him about Jesus. zomwe Filipo adamuwuza za Yesu nzotanso. He believed what he said, Anakhulupirira zomwe adamuwuzazo, and then he chose baptism. ndiye adasankha ubatizo. Matthew 10 Pa Mateyu 10 said Jesus' own words. akuti Jesus' own words say this. Yesu awa mawu ake olankhula mpakamwa pake. You must claim me. Iweyo undilengeze ine kapena uzindika ineyo. When you claim me, Ukanditcha ineyo, I will claim you as my child. ndzakutchesa iweyo kuti ndiwe mwana wanga. If you're not willing to confess me, Ngati sukufuna kundivomereza ine, I'm not willing to confess you. inenso sindidzakuvomereza. We're not going to read it, Lembo sitiwerenga, but in Matthew chapter 16, koma pa Mateyu 16 we see where Peter confesses Christ. tikuona pamene Petro anavomereza Yesu Khristu. You are my Lord and my Savior. Anati ndinu Ambuye komanso mpulumutsi wanga. Let's go very quickly to 1 Peter 3:21. 21? Yeah. 1 Peter chapter 3 verse 20. 1 Peter chapter 3 verse 21. Chimene chonso chifaniziro chache chikupulumutsani tsopano ndicho ubatizo, osati kutaya kwa lisiro lache lachithupi, komatu funso lachikumbumtima chokoma cha kwa Mulungu mwakuuka kwa Yesu Khristu. Let's also turn to Romans chapter 6, Tiyeni tipitenso pa buku la Roma chapter 6 verse 3 and 4. komanso pa vesi lake la 3 ndi 4. Pa vesi 3, kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu
tinabatizidwa mu imfa yace. Verse 4, chifukwa chache tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwaubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mu ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende m'moyo watsopano. We can see here between these two verses Titakuona pakati pa vesi awiri amenewa why the Ethiopian chose baptism. nchifukwa chani wa ku Ethiopia uja adasankha kuti abatizidwe. Peter says baptism is what now saves you. Petro akuona kuti ubatizo tsopano ukupulumutsani. And Paul in the book of Romans Komanso Paulo m'buku la Roma further explains why that is. ndipo wapitirizabe kufotokozera cholinga cha ubatizo. When you are baptized, Ukabatizidwa iweyo you are symbolically participating in the sacrifice of Christ. ulufanizira nsembe Yesu Khristu ija kutenga nawo mbali. From the beginning of time, Kuchokera pachiyambi God has required sacrifice for sin. Mulungu amafuna ndithu anthu azipereka nsembe za machimo. He's required blood for sin. Amafuna magaziwo kuti machimo ako patheke pa machimowo. But Koma the sacrifice of Christ's own body, koma nsembe imene anapereka Yesu apereka thupi lake, his blood that he shed, mazi wake amene anakhetsa, that is the ultimate sacrifice. ndiyo nsembe yeniyeni. It was such a perfect sacrifice Inali yopambana kwambiri nsembe chifukwa that there's no longer sacrifices needed for man's sins. kuti sipafunikanso nsembe zina zakuti munthu akachimwa azigwiritsa ntchito. And so when you are baptized, Choncho ukabatizidwa you are participating symbolically iweyo mwachithunzithunzi utenga nawo mbali in Christ's death, mu imfa yake ya Yesu, his burial, kuyikidwa m'manda kwake and his resurrection. ndi kuuka kwake. And so we can see why baptism is so important. Choncho tikhoza kuona apa kufunikira kwa ubatizo nkuti. Now, I want to talk about something a little different. Ndifuna ndilankhule zina kusiyanako pang'ono ndi apapo. And this one, many times we forget to talk about. Fundo imene nthawi zambiri timayiwala ife kulankhulapo. We talk about the 5 main steps of getting into Christ. Timaona ndithu fundo 5 zokulowetsa mwa Khristu timakamba. Hear, believe, Umati kumva, kukhulupirira, confess, kuvomereza, repent, kulapa, be baptized. kenaka kubatizidwa. But listen to me carefully. Tanditcherezani khutu. If you've not heard anything else I've said, I want you to hear this. Ngati inuyo simunamvepo mawu amayankhulidwa ngati amenewa, cherezani khutu. That's just the beginning. Nkuyamba chabe kumeneko. You are just beginning your journey. Wangoyambapo iweyo ulendo wako. It doesn't end with baptism. Sizithera pa ubatizo pokhapo. You don't get baptized Utha ukabatizidwa. and go back to your ways Kenaka iwe nkupita mnjira zako. and say, oh, I'm good, I'm baptized. Iwe nkumabokera kuti ndabatizidwa. See, that's not in the Bible. Sizili za m'Baibulo mtidwe umenewu. If you look earlier in Acts chapter 8, Pardon? if you look earlier, Mkaona koyambira kwa chivumbuluso machitidwe chapter 8. you can see a person who they were converted, Mkhoza kuona anthu amene anatembenuka mtimawo. but they were struggling with their past ideas. Koma iwo zimavuta maganizira zakale. That's Simon. Simon. Ndi Simoni uyu, Simoni wanyanga. And so my point is this. Fundo yanga yagona yapa. Do not be baptized. Osangobatizidwa. Don't do all that other stuff Osachita zina zoweka. if you're not willing to change. Ngati iweyo sulufuna kusintha. See, I've been in Malawi 10 years. Ndakhala kono ku Malawi zaka 10. And I have seen many baptisms. Ndaonapo maubatizo ambirimbiri. But unfortunately, Koma tsoka ilo. I've seen few conversions.
nangoona pochabe wochepadi ndi wamene amabatizidwa moyenera. Now we are to expect this. Tiyenera kuziyembekeza zotezi kuti zichitike. Because even Jesus says in the parable of the sower. Chifukwa ngakhale Yesu adalankhula mu fanizo la wofesa. 25% will truly be continual conversions. Vanthu okwana 25% ndi okhawa amene anapitirizadi kuti awo analapa zenizeni. But there's something missing. Koma pali china chomwe chilusoweka. And it is a difficulty all over the world. Ndi vuto limene likonsekonse mdziko lapansi. And it's this. Ndicho ichi. Who controls my life? Ndananga khulupirire za moyo wako udalira moyo wanga. See, when we confess Jesus, muona ino tikamuvomereza Yesu, are we saying, yes, I know who he is? Kwati ngoti inde ndumudziwa kuti ngwakuti. I know where the church building is. Ndiudziwa church ili pale. Is that what he's saying? Zozimene unena ngati? No. Yayi. He's saying, I want to be your chief. Yesu akunena kuti ndifuna nkhale mfumu yako. When you walk by the chief, ukamayenda utsagana mfumu iwe. What do you do? Umatani? You respect him. Umachita mamantha bwana atapita matsogoloyo. When the chief asks you to do something, ndiye mbuya wako akakuwuza kuti chite chakuti. You say, no, I don't want to do it that way. Iwe ngoti sifuna chita zimenezo zonzakuso. Is that how you work? Ndimo zimachitikira ngati? No. Ayi. When you receive instructions ukalandira malangizo from the chief, kochokera bwana wako mfumu yako, you do it. umachita zimene mfumu yanena. And Jesus wants to be your chief. Ndipo Yesu amafuna kuti iyeyo iwe akhale mfumu yako. You can read the rest of the New Testament. Mukhoza kuwerenga chipangano chonse chatsopano. And you can see many, many examples of how Jesus is these people's chief. Ndipo mukhoza kuona sanzo zambiri zimene Yesu amataka makhanda anthu amenewa amaonetsera kuti Yesu yo mfumu yawo. If you look at Luke chapter 18. Mukaona buku la Luka chapter 18. In the chapter there's a parable. Chapter chimenechi pali fanizo. Or a story about a rich ruler. Kapena nkhani yokamba wina waja anali wolemera komanso anali wolamulira. And he comes to Jesus and he says, oh, I've done all these good things. What's the keys to salvation? Ndi anati zonsezi za malamulo andachita nanga chofunika ine nchiyani kuti nkapulumuke. And Jesus says, you need to sell everything. Ndi Yesu anati uyenera kugulitsa china chilichonse. See, Jesus wants every part of your life. Yesu amafuna mbali yonse ya moyo wanuyo. He doesn't want to be the chief on Sundays only. Safuna kuti iwe yokhale Yesu akhale mfumu yako pa tsiku la Mulungu lokha basi. Ayi. He doesn't want to be just the chief on the days of funerals. Kapena kuti safuna kuti Yesu akhale mfumu yako pa nthawi ya maliro basi akhale mfumu yanga. Ayi. He wants to be your chief every day. Amafuna kuti iwe yokhale mfumu yake tsiku lina lililonse. So let's apply what we've learned. Taphunzirapo chiyani? Now, Vingerald told me there's probably 6,000 people here today. Vingerald ananena kuti kukhoza kuthekera kuti anthu tili pano 6,000. Now, I'm guessing most of you are in the church. Ndikuganiza ambiri inu ndinu akhristu muli mu mpingo. And so let's talk about you first. Tiyambe zokhudza inu akhristu poyamba. My question is this. Funso langa ndakuti, are you saved? Ndinu opulumutsidwa? And you will likely say, yes, I'm saved. Mwina mtima wanu mwanguti ine ndinu opulumutsidwa. I've done those 5 things, I'm saved. Ndadusamo ma step 5 aja ndinu opulumutsidwa. But my question is this. Koma funso langa ndakuti, is Jesus your chief? Kodi Yesuyo ndi mbuye wanu ndi mfumu yanu? If he's not, koma ngati sali, it's not too late. simunachedwe. Now is a perfect time to recommit
to Jesus being your Lord and Savior and Chief. ino ndiyo nthawi yabwino yodzipereka moyo wanuwo kwa Yesu kuti iyeyo akhale mfumu yanu. Now I want to talk to the evangelists. Komanso ndifuna nkambepo za ino alaliki. Those who are preachers. Amene mumalalikira uthenga wabwino. Those who are just studying with their friends. Kapena amene mmakhala basi nkumaphunzitsana ndi anzanu a Mulungu. Are you sitting under the mango tree talking about the Bible with your friend? Kapena makhala basi ndi pamtengo nkumachezerana ndi mawu a Mulungu ndi mzanuyo. Please, please, please do this. Chonde kachitani izi. Two things. Ziwiri tere. Number one. Choyambirira. Make sure they understand what they're doing. Mudzionetsetsa kuti iyeyo alumvetsa zimene akuchita. They are not just following a list, A, B, C, D, E. Sangosatira kuti chabe malemba mukambawo ayi. They are changing their life. Alusintha miyoyo yawo. They are choosing who will be their eternal chief. Akumasankha kuti ndani amene akhale mfumu yawo yamuyaya. Help them understand that. Kuti amvetsa. Number two. Chachiwiri ndi ichi. Be patient. Muziwalezera mtima. When we look at the book of Joshua, tikaona buku la Yoshua. It was a book in the Old Testament. Ndamchipangano chakale buku ili. And it was talking about how God's nation was good and then they were bad and good and bad. Lilugamba mmene anthu aja osankhidwa a Mulungu aja amati nthawi zina kuchita zabwino kenaka zolakwika kenaka zabwino kenaka zolakwika. And most of the time, nthawi makamaka nthawi zambiri, it took them a generation to change. Pamatengera pakapita mbado kenaka nkumasintha. Ladies and gentlemen, we're talking about a decision that should change every aspect of their life. Abale anonse muli apa tukamba fundo zimene zimenera kuti tizisintha mioyo yathu zikamachitika zinthu. That will not happen overnight. Zomwezi zoterezi sizingochitika pakanthawi kochepa ayi. Be patient. Kumaleza mtima. So the last group. Pardon? The last group. Gulu lomalizano. Maybe you are a person who wants Jesus as your chief. Mwina nkutheka kuti ndinu munthu amene mufuna Yesu akhale mfumu yanu. You see this big meeting. Mkaona chimsonkhano chino. These Azungus are here talking through a translator. Azungu ali pano amene akumalankhulira ena nkumamasulira. And they're talking about the Bible. Akumakamba zokhuza Bible. And maybe something that is said in these 3 days. Mwina nkutheka zomwe zingakambidwe masiku atatu yawa. Will let you know you are not saved. Zomwe zingakudziwitseni inu kuti simuli mbali ya chipulumutso, simuli opulumutsidwa. Make the decision today. Lelo lino inuyo sankhani, ganizirani. I want Jesus as my chief. Uganizira ngo ndifuna Yesuyo akhale mfumu yanga. Maybe you're not ready for baptism. Mwina simunakonzekere ubatizo wanuwo. It's okay. Ayi, chabwino. We're going to sing a song in just a moment. Timba nyimbo pompano. And if there's a person here who just wants to study more about how Jesus can be your chief. Ngati pali wina amene akuti afuna kuphunzirapo ndithu kupitirira kuti aone kuti Yesu akhoza kukhala mfumu yake bwanji. There are people here who can help you with that. Walipo anthu pano akhoza kukuthandizani mbali imeneyo. There are people here who can show you all these examples straight from the Bible. Alipo anthu amene akhoza kuonesera sanzo zonsezi zochokera m'Baibulomo. Just make the decision to study. Inuyo sankhani ganizo lokuti mphunzire mawu. Your time is now. Nthawi ndi yanu sapano. If you are a person who is wanting to learn more about Jesus as your Savior, ngati ndinu munthu amene mufuna kuphunzira zambiri zokhuza Yesu ngati mpulumutsi wanu. if you are a person who
is ready to put on Christ in baptism. ngati ndino munthu amene mwakonzekera kuti mbatizidwe muvale Khristu, Or kapena if you are a Christian who needs some prayers, ngatinso ndiwe kale Mkhristu koma ufunikira kuti upemphereredwe to make Christ your real chief, kuti umchitise Yesuyo kuti akhale mfumu yako yeniyeni. your time's now. Nthawi yano ndipo mpano I sabata. invite you to come up here as we sing this song. Tikuyitanani inu mmayitanidwe yawa pamene tizimba nyimbo, inu amene muli cholinga fikani kutsogolo mmayitanidwe. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona